Polis a demostra den e fin di siman aki cu e listramento preventivo ta duna resultado. Na momento cu anuncia cu e maneho nobo, no tur hende tabata di acuerdo of a comprende e problema di arma y droga cu ta existi. Wel den fin di siman di celebracion di Halloween a topa cu por lo menos dos hoben cu kier a bay hunga cowboy durante Halloween. Pa evita cu tin hende cu menos bon intencion ta bay celebra Halloween, a tene diferente di e controlnan preventivo buscando arma y droga. Esnan ku tabata serka di e klupnan nokturno mester a para banda di kaminda pa polis kontrolá nan. Mayoria a bai bon. Asina mes, dos di nan a resultá di tabatin arma di kandela riba nan sin ku nan tin un permiso pa tin. Djadomingo madrugada enta wòrdu detení dos hóben, un di nan un kolombiano ku di diesocho aña ku un ku revòlver i seis ora di mainta wòrdu detení na Oldenmolen un kolombiano i na Coaston a wòrdu detení un mucha hòmber rubiano ku un pistol. Weekend tambe e plug di dos di Oranjestad a pasa na tur e localidadnan y check tur e permisonan. Hopi di nan no tabata habri despues di e ora y tur a haya un proces verbal. Ta bon pa enfatisa cu a usa un cantidad di polis den fin di siman no solamente pa tene controlnan preventivo pero tambe pa tin mas visibilidad riba trafico y pa controla ora di ceramento di e clubnan nocturno aki. Varios a haña multa pa incumplimento, manera nos a informa. Pero locual mas a hala atencion y a mustra e realidad di nos situacion di awendia ta cu e hobennan ta carga arma. Un di nan hasta kier a burla di autoridad. Wel ambos hoben a keda deteni na e sitio y encarcela pendiente pa mas investigacion. E problema ta cu tur dos ta na un edad hoben di cual Ministerio Publico awor lo mester dicidi kico lo haci cu nan. Di otro banda, e hecho cu nan tin arma di candela riba nan ta demostra nan interes serio pa faya cu leynan vigente.